¡Hey! Terfort tiene un nuevo teclado y te cuento todo sobre él. Te presento el teclado TR95. Al abrirlo encontrarás su manual de usuario, su herramienta para desmontar teclas y switches rojos de la marca Pokémon y su cable USB a tipo C. Este teclado cuenta con teclas de método abreviado para que desarrolles tus juegos sin obstáculos. Diseño ergonómico y a prueba de salpicaduras. Lo hacen el mejor para las noches de gaming. Al ser un teclado en español, encontrarás la letra ñ, sin mencionar que sus teclas son anti-ghosting, permitiendo que estas funcionen simultáneamente. Lo que más me gusta son sus modos de retroiluminación RGB, ya que puedes ajustar su nivel de brillo y personalizar sus 9 efectos de luz. Además, sus 4 modos de iluminación lateral son geniales. Cuenta con 2 interruptores intercambiables y la parte inferior del teclado está diseñada con un soporte plegable, lo que te ayudará a mitigar el cansancio por su uso prolongado, sin mencionar que su efecto clic-clic es súper agradable. Recuerda entrar a nuestras plataformas y pedir el tuyo.